नंगी वखलदुदी लानगनी आई ngasisu नंगी धमकता लेपलिये पुनसिगिसु लेपखिनी लानबा ngamnaroi khaliba paldo aina soidana lalhange थोय मदु ओइथोक्तबनी aina oithokhanगनी ओइररोइदबा याररोइदबा मंगलानंद ताउदुना लेबिदो तो नुमितुदा aina हाइबदो नंगना खितंग ताबिरमलबदि ngasi ai amadi aigi mana phangli bai kaibse phangnamloi thoi wafam je tenjinchi nang hallo ngasi di aigi wa nangna tabiraroi haiba khang aina nang kayam nukshi haibase nang dongmadi soidana khangakini ai ngasi di hankrage atubu aigi mitki pi asina aina ngasi wasaklibasina ai nongmadi nangi soidana hoikini matamduda nangna karigu nupi angang thiramba thoklaba aidi nangi atomi oiduna namdana leishangani